Hello guys, poila sobke salam janai di ase. Aji laga video tu hoile tu ration card te family ID aro family members tu kina janibo sabo ahibi. Tu Play Store te jai kena khulibo. Etu piche te yate type kuribo Mera Ration, Mera Ration 2.0. Etu notun app ase. Enika likha piche te search kurina etu install kuribo. Etu install kuribo. Eta open kuribo. Etu open kura piche te eta enika interface dikhai dibo. Etu piche te language tu choose kuribo. Select language, English choose kuribo. Next ke click kuribo. Mera Ration, get started. To yate login te beneficiary users, beneficiary user te nichu laga Aadhaar number likhibole ase yate. Nichu la Aadhaar number likhibo beneficiary user te. Ena likhi na aro Aadhaar number likhi dia piche te captcha code likhibo. Tate grey color nishina thaka te captcha code ase. Etu likha piche te login with OTP. Etia etu login with OTP ke press kurise koile apuni phone te OTP sent successfully koina ahibo. Etu ke OK ke click kuribo. Etu OK ke click kura piche te apuni la phone te OTP ahibo. OTP ahise koile yate fill kuribo. Number 6 ahibo, etu verified kuribole ase. Apuni laga mobile te OTP ahise koile etu ke verified kuribo. Verified kura piche te OTP verified successfully, etu ke OK ke aro click kuribo. Ena kurise koile create MPIN, etu create kuribo koise MPIN, etu charta thakibo, etu create kuribo MPIN. Etu PIN number napahoribi, etu create kura toh napahoribi, mon te rakhibi. Etu piche te next ke click kuribo. Etu piche te aro re-enter kuribo, recreate MPIN. Etu piche te your MPIN code has been saved, OK kuribo. Apuni la PIN tu save hoise, etu napahoribi. Etu piche te while using the app, etu ke click kuribo. Etu piche te enika olop blur dikhibo, blur dikhibo. Etu skip kurina yate apuni laga PMGKAY, etu ration laga, apuni laga ration card, head of the family, aro ration card number, family members khan sob yate dikhai dibo. Aro apuni etu download bi kuribo pare, PDF file te enika print bi kuri lobo pare. Download kurina rakhibi PDF file te, to computer center jai kena print kuribi. Aro etu piche te yate family, sob family members dikhai dibo. KYC dibole jaga bi ase yate. To Aadhaar KYC dibole ase, etu lal likhina thaka toh kinika delete kuribo, kinika notun family add kuribo, etu toh hoile ami next video te loi ani dibo. Aji toh hoile family laga ID card kinika bisaribo, aro office te submit kuri dia toh family members toh add hoise na nai kinika janibo, etu la opor te hi ami etu video bana ase. To yate etu Mera Ration 2.0 etu download kura piche te etu pura apni khan ke step by step age te apni khan ke koi dise. Etu nishina open kura piche te nichu laga family ID aro family members add hoise na nai etu ke hi sabi, aro alag eku nokoribi. Kile koile apuni yate khushi khushi delete kuribo aro add kuribo, etu toh office te approve hua nai, nohole delete kuri dise koile toh apuni bishi nuksan hobo. Etu para family members toh ase na nai, add hoise na nai koi kena apuni Aadhaar card para etu login kuri kena registered kuri kena etu apps toh use kuribi. Anytime apuni etu apps ke check kuribo pare koi kena apuni khan ke etu koi di ase. Aro yate apuni la grievances aro apuni manage family details etu khan sob yate sabo pare. Aro yate etu toh hoile apuni laga family members khan kinika sabo pare, etu laga manage family etu ke click kurina sabo pare, etu laga ekta ase. Aro ekta ase ki ration entitlement, etu kot jaga te apuni ration toh apuni laga ID card aro apuni la ration toh kote khabole ase, kote pabole ase, etu toh ration entitlement logote click kurile tate pai jabo. Apuni ration tate pabole ase. Apuni laga family laga ration card toh tate ase. Etu laga FPS tate ase. Eneka sob yate detail ase. Aro next wala toh my grievances. Apuni laga dukh ki ase sob yate etu grievances toh apuni tate likhi na kuribo pare. Aro yate three dot thaka ke click kurise koile sob tate thakibo option, tate ki ase tate sabo pare. Etu option dikhibo. Aro track ration card etu bi sabo pare. Aro aji ami etu bona toh hoile bishi jon toh hoile maiki khan thake ration card te, ma khan thake family te, household te. Etu para ma khan bi bishi mon dukh thake, kineka pabo ami family members khan add kura toh. Aro submit toh kurise hoile bi add kura toh najane. Kile ration card toh 3-4 years karne ekbar pai, tate toh naam toh nathake. Etu para kina janibo paribo na? Eneka koi kena mon dukh thaka etu laga opor te ami etu video banai dia ase. Kile koile etu ration card te family member toh kineka janibo? Etu download kurina ki app para janibo? Aro office te hodai Aadhaar card loi kena ration card check kuri dibi ena koi thaka bi, aro takhan bi ekta dukh eneka thaka karne ami specially ma khan mon dukh thaka etu opor te ami etu banai dia ase. Ration card toh kineka janibo pare aro app toh kuntu wala app te apni laga ration card number, ID aro family members janibo. Etu la opor te ami etu video banai dise ase. Kunba najani kena thaka khan olop toh idea pai thakibo koina akha ase. Aro moi next video te kineka KYC, Aadhaar KYC kuribo aro kineka add kuribo, kina delete kuribo, etu toh hoile toh next video te ami lui ani dibo. Aji karne imane. Thank you so much for watching and see you next video for more update.